Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Dri wrokogrupu si krin fu dei na anu fu presidenti Chandrikapersad Santokhi fu den wroko di psa. A fosi wan na Suriname China Investeringscommissie. A disi san mu luku fa fu feni moro wini na ini a stinga fu Sranan nanga Sneeskondre. Den tu trawan na komisi di mu go luku den problema fu a distrikti Coronie, Toekomstweg nanga Livorno èn poti den a tapu papira, luku fa fu feni lusu. Wan programa, Resilience and Recovery Programa, si krin fu dei ini a yari 2022. Disi abi a marki fu yepi Srananman fu opo knapu let'opu baka, baka di COVID rigeri wi. Disi mu kon so fara nanga a kraka fu wi gosonta fersi strukturu dya na ini Sranan. So freida di psa de, dan Crown Agent nanga Newmont kraka a proyekti disi. Health Facilities Improvement Project na wan proyekti di Granlanti makandra nanga a OPEC fonsu di e yepi kondre kon na fesi e lolo now ya so. Wan pisi fu a proyekti disi na a gosonta fersi kliniek RGD poli sobun di ofi ofi opo na Kwarasan. Freida di psa de dan RGD opo den doro fu a polikliniek disi gi sma fu siti a gosonta fersi oso disi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.